Wala kang gunting. Open it. Bad dog, you like toy? Diyan baka 10 taon na. Smash it. Yes ka, you like that? Ay, pumapalakpak na itong isaw. Pumapalakpak na. Toy? Matago mo dyan mo kita sa vlog na Sean. Tago mo daw dyan mo. Wala nga eh. Diyan sa puwet mo, sa likod. Wala. Magunting. Warakin mo na. Nakasama na. Yan. Yes, kayo like that, bad dog? Sige. Yan, yan. Manipis. Sige. Gusto mo na. Yan mo na yan. Mapupul na yung cellphone ko. Di pa nabubusan na. Pupul yung memory ko. Yes ka no. Yes. Like toy? Ayan na, Jessica, look. Jessica, what is that? Wow! Jessica, look, toy. Jessica, look, toy. Hirap na si Kuya siya na. Mommy don't want to buy toy. Mommy don't want toy. Ingay. Si Lola talagang sungit talaga nito eh, oh. Iniingay. Open Kuya Sean. Tape lang naman yan, tape.